Arnat naartunaveersaasersorneqarsimasut danskit naalagaaffianit taarsiivigineqartussanngornerat naartunaveersaasersorneqarsimasut eqqartuussisuserisuanit Mads Brammingimit nuannaarutigineqarpoq. Det er helt utroligt. Nuannerluinnaqqissaarpoq. Inuugujoq. Qulequtaasatta saniatigut allanittaaq ilanngutassianik takutitaqassasuta sisamanngornermi decembarip aqqarngaani Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput aallarniutigissavarput. Arnat akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasersorneqarsimasut danskit naalagaaffianit taarsiivigineqartussanngornerat eqqartuussiserisup nuannaarutigaa. Det bliver sindssygt flot, når Arnat naartunaveersaaserneqarsimasut eqqartuussiserisuannut Mads Brammingimut ippassaq ulloq puigunaassasoq qularnanngilaq. Arnammi danskit naalagaaffianit 300.000 koruuninik taarsiivigitittussanngorput. Det er helt utroligt. Nuannerluinnaqqissaarpoq. Suliami tassani anguneqartoq nunarsuarmi nutaarsiassatsialaanersaavoq. Kissaateqaqqittariaqanngitsutut misiginangajappoq. For ligesom at have knive inde. Arnat 67-it 2023-mi 300.000 koruuninik danskit naalagaaffiannit taarsiiffigitinnissamik siulliullutik piumasaqarmata Mads Bramming apuussisuuvoq. Arnat taarsiiffigitikkusuttut ukiup ataatsip ingerlanerinnaani 143-nik amerlassuseqalerput. Taakkulu taarsiivigitittussanngorput. Det har jo den betydning, at Tamanna ima isumaqarpoq. Suliami eqqartuussisulersuussineq unitsissinnaagipput ajugaavugummi. Taama isigaara ajugaavugut. Suliassarli tamaanga killeqanngilaq. Aalajangiunneqartut arlaannik amigaateqariataarsinnaanersut Mads Brammingip misissorluaqqaarniarpaa. Men det er klart, at nu skal vi lige nærlæse de der. Kisianni ilumoorpoq. Allagaatit maanna atuarluaqqissaassavagut. Naalagaaffiup eqqartuussisuserisuanik ministeriaqarfimmeersunillu oqaloqateqassaagut. Arlaannik amigaateqarnersoq takuniarlugu. Massakkorpiarli takusinnaasakka malillugit ajugaavugut. Piumasagummi pivagut. Arnarpassuimmi tassa 4000-it sinneqartut naartunaveersaaserneqarnikuummata 143 kisimik taarsiiffigineqarnatik amerlanerit aamma qinnuteqassangatinneqarput. Og det håber jeg virkelig på, for jeg håber så meget på. Danskit naalagaaffiat eqqortuliussasoq neriuutigilluinnarpara. Utoqqatsissasoq. Susoqarneralu akueralugu iluarsartuussissasoq. Suliat ataasiakkaarlugit ingerlanneqannginniassammata. Undskyld. Suliarli danskit naalagaaffiannit kigaapallaamik ingerlanneqarsimasoq eqqartuussisuserisoq naliliivoq. Det er rigtig svært at være negativ, men Akerliuniarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq, kisianni suliap ingerlanneqarnera ajorluinnartumik ingerlanneqarsimasoq isumaqarpunga. Arnalli qanoq ilungersunartigisumik nalaataqarsimanera danskit naalakkersuisuisa piffissaq kingullerpaaq atorlugu takusinnaalersimagaat Mads Bramming isumaqarpoq. Qanoq ilungersunartiginera takuneqajaarsimannginnammat arnat pineqartut eqqartuussivimmi sorsunniarneqaraluartut utoqqatsernissamullu akuersiniarneq arriitsumik pisimanera misigissutsit nikerarput. Isumaqanngilangalu danskit naalagaaffiat kusanartumik ingerlatsisimasoq. Naak piffissaq kingullerpaaq atorlugu eqqortulioraluartut. Eqqortuliorneqat soorunami pitsaasuuvoq. Det er virkelig fedt, altså. Arnat naartunaveersaasersorneqarsimasut taarsiivigineqartussanngornerat Folketingimi ilaasortaatitatta marluusut aamma oqiliallaatigigaat KNR.gl-imi aamma atuarneqarsinnaavoq. USA Danmarkimut sioranartutut isigineqartunut aatsaajussuaq ilanngunneqarpoq. Illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartuisa sioranartunik naliliinerannit nalunaarusiaanit tamanneerserpoq. Naalagaaffissuit Rusland, Kina USA-llu akornanni imminnut ajugaaniunnerisa nunat tamalaat Issittumi sillimaniarnikkut soqutiginninnerulersissimavai. USA-p maanna aningaasaqarnini teknologiikkullu siuarsimanini pissaaneqarniarnermut nunanut iligisaminut suleqatigisartakkaminullu atortarai. Nunap avataani pisut tunngavigalugit kunngeqarfiup Danmarkip sillimaniarneranik nalunaarusiaanni ilaatigut taama allassimavoq. USA-p nunarsuarmik isiginnittaasia allanngoraangat nalorninartorsiornermik pilersitsisarpoq. Tassa USA-p Europap isumannaatsuunissaanut siunissami peqataanissaanut nalorninartorsiortitsisoq. Danskit isertortumik paasiniaasartuisa pisortaata Thomas Ahrenkielip aamma oqaatigaa. Vi står over for et alvorligt trusselsbillede. Maannakkut sioranartoqarnera sorsunnersuup nillertup naggataaniilli aatsaat taama ilungersunartigaaq. USA-p siunissami Europamut qanoq pimoorussutiginissaa nalornissutigineqarpoq. Tamanna nalornilersitsivoq Europap imminut illersorsinnaanissaanut piumasaqaateqarnerulerneranik kinguneqarpoq. Forsvarets Efterretningstjenestep nittartagaani nalunaarusiaq Isikkivik 2025 kalaallisut allassimasoq atuarsinnaavat. Qaqortumi neriniartarfiutillit pisiniarfiutillillu tillinniarnerit aserorterinerillu piffissami kingullermi nalaataqattaarpaat. Sulisitsisut Qaqortumi immikkoortortaqarfiata ajornartorsiummut aaqqiissuteqarnissamut suleqataarusunnertik inuit attaveqaqatigiittarfiatigut Facebookikkut saqqummiuppaat. Inuusuttut meeqqallu inuunerminni assigiinngitsunik toqqagassaqarsinnaasut takutikkusupparput. Tillinniarnerit aserorterinerillu unissappata tamatta suleqataasariaqarpugut, Kujataani Sulisitsisut immikkoortortaqarfiani siulittaasoq Aqqalu Abelsen oqarpoq. Pisassanik paarlaaqatigiittarnissaq pillugu Kalaallit Nunaat Savalimmiullu aalisarneq pillugu isumaqatigiissuteqaqqammerput. Savalimmiut imartaani kalaallit aalisarsinnaanissaat paarlattuanillu savalimmiormiut imartatsinni aalisarsinnaanissaat isumaqatigiissutigineqarluni. Saarullernanut tunngatillugu ilisimatuusutsikkut siunnersuutigineqarsimasut 41 procentinik ikilineqarmata kalaallit saarullernartassaat 3500 tonsinik Savalimmiunit ikilisinneqarput. Paarlattuanik savalimmiormiut Tunumi aalisagartassaat, tassa qaleralittassat 50 tonsit, saarullittassat 150 tonsit, najorpiligartassallu 200 tonsinik, nataarnartassallu 25 tonsinik ilanngarneqarput. Aalisarneq pillugu ilassutitut isumaqatigiissut nutaaq kalaallisuunngortinneqareerniartorlu APN.gl aqqutigalugu saqqummiunneqassasoq Naalakkersuisut paasissutissiipput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. USA-p umiarsuaq uuliamut assartuut Venezuelap sineriaata avataaniittoq arsaarinnissutigaa. Præsidenti Donald Trump tamanna pillugu ippassaq ima oqarpoq. It's just been an interesting day from the standpoint. Nutaarsiassat eqqarsaatigalugit ulloq soqutiginarpoq. Tusaqarsimassagunarparsi umiarsuaq uuliamut assartuut Venezuelap avataani arsaarinnissutigeqqammerparput. Assartuut angingaatsiartoq arsaarinnissutigineqartut maannamut annersaat allanik aamma pisoqarpoq. You'll be seeing that later, and you'll be talking about that later with some other people. Umiarsuarmik arsaarinninnermut suna pissutaanersoq Trumpip tunngavilersunngilaa, arsaarinninnissamulli pissutissaqarluarnerarluni. Umiarsuup assartuutip arsaarinnissutigineqarnera pissutaalluni USA Venezuelallu akornanni pissutsit najummassimanarnerulissangatinneqarput. Venezuelamilu nunamut namminermut ministerip umiarsuaq assartuut tillinneqartoq oqaatigaa. Lo que ellos quieren es robarse nuestro petróleo. Uuliaatigut tillikkusuppaat, kuultiutigut tillikkusuppaat, gassiutigut imeqarfippullu tillikkusuppaat, akiliinissarmi soqutigisarinngilaat. Soormita akileerusunngitsut tillituujugamik taamaaliornermi sungiusimavaat. Umiarsuaq uuliamut assartuut unioqqutitsilluni Venezuelamiit Iranimut uuliamik assartuisimasoq USA-mi inatsisinut atuutsitsinermut ministerip Pam Bondip inoqatinut attaveqaqatigiittarfimmi X-imi allappoq. She wants to live in a free Venezuela. Venezuelami illuatungiliuttut siuttuat Maria Corina Machado Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanik ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Maria Corina Machado Oslomut sisamanngornermut unnuaani tikippoq. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa Oslomi Rådhusimi ippassaq persuarsiorpalaartumik kunngikkormiunit peqataaffigineqartumik tunniunneqarpoq. Machadoli angumersinngitsoorluni peqataanngitsoorpoq, paniatali arniissinnerlugu nersornaat tiguaa. Venezuelami innuttaasut tamat oqartussaaqataanerat tamatumunngalu tunngatillugu pisinnaatitaaffiit siuarsarniarlugit suliniuteqarnera pillugu nersornaaserneqarpoq. Machado Oslomi Grand Hotelip balkongiisa ilaannut sisamanngornermi sivikitsumik appakaappoq aalaterillunilu. Najuuttuniillu erinarsorfigineqarlunilu tikilluaqquneqarluni. Machado kingullermi tamanut ammasumik takuneqarami Venezuelap illoqarfiisa pingaarnersaanni Caracasimi ukioq manna januaarimi takuneqarpoq. Machado sivisuumik toqqoqqalluni Venezuelamiippoq. Norgeliarnermigullu nunagisamit qimarngusutut inuuleratarsinnaalluni. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit. Maniitsumi Røde Korsit ilaqutariinnut pisakinnerusunut ukioq manna tunissuteqartussaanngimmat peqatigiiffiit allat kattullutik juullilernerani pisariaqartitsisunut tunissuteqartussanngorput. Røde Korsi Maniitsoq Atuarfik Kilaaseeqqap ilaani atornikuerniarfeqaraluarpoq. Atuarfilli tamakkiisumik nutarsarniarneqalermat anisariaqalersimapput. Maannalu sumiiffissaqanngikkallarlutik. Siulersuisullu amigalermata septembarimi aalajangerneqarpoq ukioq manna ikiorsiissutinik agguaasoqassanngitsoq. Jeg synes, det er helt forfærdeligt, og det gør ondt i hjertet. Ukioq manna juullimi ikiorsiissutinik agguaassisoqarsinnaannginnera nalunaarutigineqarnissaa erloqinaqaaq, uummatikkullu annernarluni. Røde Korsi siorna ikiorsiimmat ilaqutariit 61 meeqqallu 128 Maniitsumi nunaqarfiinilu tunineqarput. Ukioq mannalu ikiorsiissutit agguaanneqartussaannginneri Torben Jakobsenip paasigamiuk isumassarsivoq. Pissakitsunut juullimut ikiorsiissutinik tunioraanissaq anguniarlugu peqatigiiffiit sisamat saaffigivai. Eqqarsartorujussuugama ila ullutsinni suna tamarmi akitsoraluttuinnarami taavalu Røde Korsi ikiussinnaajunnaarluni pissakitsullu, tassami aningaasatigut pisartagai qaffanneqassanatik. Tassa uani piumasaqaataaginnarpoq, ilaqutariit pissakitsut. Peqatigiiffiit sisamat tassaapput illerfissarsiutileqatigiit, Maniitsup katersortarfia, Neriuffik Maniitsoq, Innarluutillillu peqatigiiffiat. Taakku aningaasaliisoralugit Maniitsumi pissakinnernut tunissuteqarnissaq akuerineqarpoq. Taava immersugassartaa kingorna sanapallappara akuersimmata. Pissanganaqaaq, qilanaarnaqaaq. Tassa uku imaat qinnuteqarnikut tuniorarneqalernissaat qilanaareqaakka soorunami takorloorsinnaavakkit tuppallertut, qujaniartut. Taama pissaqartinneqalaarami juullimi. Juullimut ikiorsiissutinik pinnakkusukkaanni SIP-p allaffianukartoqarsinnaavoq. Tassani immersuisoqassaaq, qinnuteqarfissallu ulloq kingulleq decembarip 15-iuvoq. Torbenip oqaloqatiginerani 15-inik qinnuteqartoqareersimavoq. Facebookikkut nutarsarpasipparput taavalu aamma illoqarfimmi allagarsivinni nivinngarlugu immersugassartaa qinnuteqartoqarsinnaasoq. Misiliutigisarput pissanganarpoq qanoq naammassineqarnissaa. Maniitsumi Røde Korsip atornikuerniarfiani iluanaarutit suliffeqarfiillu tapiinerisigut ilaqutariit meerartallit juullilernerani ikiorsiissutinik tuniorarneqartaraluarput. Aappaagulu juullilernerani agguaassisoqarnissaa anguniaritsik siulittaasup aamma oqaatigaa. Silamik ilimasaarut tullinnguuppoq, eqqaasitsissutigissavara Maani aallakaatitsivimmi immiussaq KNR TV-kkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugit tanneq marluk aallakaatinneqassammat. Aallakaatitassiami nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt nunanut allanut tunngassuteqartut pillugit pulaartorineqassalluni. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.